Godime te avel o Del, gloria le Kristoske, aleluia. Amaro Del si dživindo aj trajo. Nais tuke, Raja. Godime te avel le Devlesko anav, o Del amencar. Pastor Neat, pača Devleski, anda Macedonia, svetso te o Del, Gino, svetso te o Jesus, muro phral, Schneeberger, Nitsa, God bless you. Bahtale te aven savore pe kado live kaj avile. Godime te avel le Devlesko anav, aleluia. God bless you, savorenge phenav. Amen. Diana, Gott segne dich. Ich hab dich lieb. Jesus liebt dich. Amen. Maria Rostana, bahtali te aves, eta adjes kerdem extra special, kaj kardan ma Maria Rostana, anda Canada. Kada kavlas o Del adjes te kerav ek live, pe či phei, Rostana Maria, aj pe tute, po čo njepoto Samuel, ama isi tu duj njepoci. Shalom, Ferko, te svetso tumen. Aj vi pe či phei, vi pe kodo manuš kaj res ande Amerika, kaj si anda ilo nasvalo. No kado či kerav tumen but, phralalen, sar 5 minuci. 5 Minuten halte ich nicht mehr. Wir wollen ein Gebet für die Schwester Rostana von Kanada, die ist hier. Wir wollen für sie beten und für seine Familie, für seine Neffen und für seine Schwester. Shalom, Izomo. Neat, o Del te blagoslovinel tut. Na sine ma internet šukar, našti te vazdav ine. Angelina Philip. Ok, Angelina. Filippo si Jena Chati Meda. Ok, me phenav kada akana, Maria Rostana, kamav te kerav tuke gužimos, extra kadale phralencar, kadale pheiencar. Te ašunel o Del, aj i voja Devleski te avel. Akana kamas te phenas, Devla Raja, nais tuke pe kado live. Nais tuke, Devla, ke avas angla čo trono. Mangas či zor, čo makhlimos, buticka. Adžo pe amende, Devla. Te aves maškar amende, Devla. Ke tu phendan, Devla, aj si jekh aj duj san maškar amende. Adžes kamas, Devla, te rudžis ame pe kodoja phei. Aj vi pe kadola phral kaj si pe kado live, e pheia. Ando anav le Kristos. Amen. Angelina Filippo. Si e biza. Ok. Amen akana keras Gemeinschaft ein Gebet für alle. Maria Rostana, für alle beten wir. Samuel, Shalom. Wir beten alles Gemeinschaft. Rudžis ame sa, svako, ano jekhe thanes te rudžis ame. Ulaven kado video, kamas te keras ein Gebet. Lass uns beten, Halleluja. Preis den Herrn für die Schwester Maria Rostana aus Kanada. Nais tuke, Angelina. Amen. Lass uns Gemeinschaft beten. Gemeinschaft sind wir stark. Wir glauben, dass Jesus Christus ist der Herr, der Heiland. O Del si kai sastarel. Nais tuke, muro Del, ages avas angla tute kadi sar sam. Ando anav le Kristosko priznev kado stato, ko vrimos avri, i zor le Devleski te avel pe amende. Mangav tu, Devla, pi phei Rostana, Maria, antrego gindori so džanes laki. Pe laki njepoci, pe laki phei, pe lako trajo. Ai vi finansiel. Ai vi pe kodo rom kai si ani Kanada, kai sastares lesko ilo tu, Devla. Sunto Duho, mek či voja te avel. De godi so trubula, Devla, tutar šor, Devla, čo Salbung. Gemeinschaft, lass uns beten. Für diese Schwester und für euch auch. Ai kamav, Devla, de godi kai si kate phea po live le phral. Mangas čo sunto ra, Devla, kana te šordžol pe lende. Duhitska, Devla, kharav tut te žutis kadale phea Maria Rostana. Ai vi de godi kai si kate phral ai phea. Poručiv, Devla, vi kado žutimos, kado rudžimos pe kado live. Ai svako gindo kai tu džanes les, Devla. Mangav te sfentsos tu svako familia, svako manušen, svako pheja, svako phrales kai rode rudžimatar. Te avel tutar dino akana, Devla, ke tu džanes lenge anava. Me či džanav, tu džanes lenge anava pe kado live. Ai mangav tu, Sunto Duho, žuti len. Sastar lengi anima. De len zor nevi. Ai vi finansiel. Kai nai le manušes, Devla, te avel čo finansiel pe lengo trajo. Pi Maria Rostana sa kada te žutis la tu so trubula pe lako trajo. Ai vi pe savorende, Devla. Vi finansiel. So trubula amen sa tu, ai tu sa kai des ai žutis amen. Tu san o doktor vi kai sastares, tu san o doktor kai des ek nevi zor, ando anav če šavesko le Kristos. Čo vas ai či vušali te avel pe kado live. Um dein Wille geschehe, nicht mein Wille. Čiri voja te avel. Ando anav le Kristos. Akana mangav tut, Rostana Maria, te ašunel o Del tumaro gindo, ke kamlan tutar o Del ai mandar. Ai vi de godi ke kamle pe kado live. Ando anav le Kristosko poručiv ano rat le Kristosko te saston, ai te binivil tumen o Del, ai te žutil tumen o Sunto Duho. Ando anav le Dadesko, le Šavesko, o Sunto Duho, ando anav le Kristosko. Amen. Amen. Pe kado rudžisajlam akana pe sa le buča. Me džanav ai pačav ke o Jesus ašunel savorengo rudžimos. Ai me pačav ke o Del džanel čo gindo, muri phei Maria Rostana, ai svako gindo le manušesko kai si pe kado live. O Del žutil vi tumen, vi le phrale, vi le phea. Me pačav ke o Del si duho ai trajo. Diana, God bless you. O Del kamel tumen. Angelina, sfentsol tumen o Del. O rat le Kristosko pe tumaro trajo. Gino, o Del te sfentsol tu, muro phral Schneeberger. O rat le Kristosko te avel pe čo trajo. Gino, o Del te sfentsol če buča, če droma. O Del si kai sastarel. Madriana, God bless you. Rosina, o Del te sfentsol tumen. Ando anav le Kristosko. Pača poručiv ando anav le Dadesko, le Šavesko, Sunto Duho te avel pe tumaro trajo. I zor, i barval, i laši, i sumakuni. I vorba kai si la duho ai trajo. I vorba kai sastarel, i vorba kai vazdel. Poručiv ando anav le Kristosko te avel pe tumaro trajo, pe savorende pe kado live. Ai svako gindo, poručiv, ai svako nasvalimos O grano Iv te žal ando anav le Devlesko. Sastimos e pača te avel pe tumaro trajo, pe kado laj. Pe svakosoro die te aven binime, phirade, ando anav le Dadesko, le Šavesko, Sunto Duho. O rat le Kristosko te svetol tumen. O rat le Devlesko te kerel tumenge hajlum. Andi name Jesus Kristus phenav. Ai phenav šavore amen. Wer hat's verstanden, schreibt er Amen. Wer ist Amen schreibt, der hat's verstanden, was ich gebetet habe. Ko haljardas, ramol amen. Sar kana amusarde i phen Diana amen. Haleluya. Hai i korona, phenav ke na, i korona hasaili, o Del hasarel la. Ke o Del si amencar, o Del trail la maškar amende. O rat le Kristosko kaj si korona nai. O rat le Devlesko si hajlum. O rat le Devlesko si kaj sastare. Ai bučazil anda amaro trajo. Šalom ando Pisari so soko Del anda Duisburg, o rat le Kristosko pe to trajo. Ai me phenav kada o Del te svetol šavore pe kado live. O Del ašundas o rudžimos, Maria Rostana. Hai kerden kado so kamlas o Del, so kamlan tu, ai vi le pheja kaj si kate, o rat, o hajligo rat le Kristosko, si kaj del hajlum le phejan, ai vi le phralen, hai o Del si kaj sastarel, o Del si kaj vortarel, o Del si kaj del zor anda peski prezencija. Kana tu manges le Devles, o Del šorel peski prezencija pe amende. O rat le Kristosko avel pe amende. Ke o rat le Devlesko si pe amende. Ke sam arakhade de neve. Kerdas amen o Jesus alles neu. Vater, ich hab alles vollbracht, hat das Jesus gesagt. Vater, ich hab alles vollbracht. Der Herr segne deine Kinder, auch Rosina, deine Familien, im Namen Jesus Christus. Amen. Alex, Gottes Segen. O Del te svetol savoren pe kado live kaj si. Svako kaj ramol, sutsumo, binimo, phirado. Kodo kaj nai po live, svetol les o Del trotzdem. Direktno, God bless you, svetol o Del tumare familia. Hai ramon jekh amen, ko haljardas, wer hat's verstanden, amen. O Del te svetol tumen. Amen phenel pe kadi te avel i pača, o sastimos, o rat le Kristosko pe tumaro trajo. Amen. Me phenav kadi, Marina Rostana, o Del sastarel vi Bisa, o Del kerel lake mišto pe lako trajo. Vi tumari familia, vi tumare čhave. I Bica, o Del si kaj žutil, o Del si kaj sastarel. Haleluya. Džino, svetol te o Del Schneeberger. Džanav ke džan manđe duma, či brisardem, Soli. Adžes dži mi asigjelem, ali jekh phenav ke Džino akana sam pe kado live. Der Herr segne dich, mein Bruder, was du ein Gebet verlangen hast. O rat le Kristosko te svetol tut, če šaven, či familia, čo kher, ai vi če džuvlja. Amen. Nais tuke, Devla, pe kado live kaj avilem pe 5 minuci. Nais tuke, Raja, ke san amencar. Ludime ai barime te avel čo anav. Nais tuke, Jesus. Čo rat si maškar amende. Čo rat si kaj sastarel. Čo rat si kaj vortarel. Čo rat si, Devla, kaj del amen financuel. Čo rat si, Devla, kaj šor ačhavela kasavo rakuči anda čeri kaj avilas pe kaja phuv. Avilan tu, o dujto Adamo. Tu počindan čire ratesa, Dade. Tu počindan sa amare problemori. Sa amari bida lian pe tu te potrušul, Devla. Tu počindan anda svako manuš, anda svako šen, anda svako šav, svako armaja, svako problemo, svako pharimo, svako nasvalimos lian potrušul. Ai phendan: Vater, ist alles vollbracht. Dade, sa si kerdo. Amen. Kana phenel o Jesus sa si kerdo, me pačav ke o Del sa kerel. Ke vo si Del. O Del biril sa. Was bei Menschen unmöglich, bei Gott ist alles möglich. So si le manušeke bari buči, Devleske nai problemo. O Lukas 17 phenel, 18, 27 phenel kaj Del nai problemo, o Del si kaj sastarel, o Del si kaj vortarel. Valentino, God bless you. Ulaven kado video. Rosina, svetol o Del če familia, če šaven, ma jekh data. Aurita, Meda, o Del te svetol tut ani Rumenia, de godi kaj san, o rat le Kristosko. O sumsumos, o sastarimos priznai pe čiro rat le Kristosko, pe tumaro trajo. Ai pe čiro stato priznai o rat le Kristosko. Te aves sasti, zurali, binimi, piradi le Devlestar. Amin. Eshkol, God bless you, servitores, Gott te segen. Mure phrale, servitoro, sfentsol tume o Del. O Samuel, te sfentsol les o Del peske ratesa, o Del te del les traio, o Del te sfentsol lesko traio, hai o Del džanel so trubul les ande lesko traio, o rat le Kristosko te avel pe lesko traio. Aha. I Angelina phenela si jekh šavoro ke nasvalo pi raka. No me phenav kad ando anav le Kristosko kodaja raka si te džal tar avri. Kodo nasvalimo ši priznaiv ke o Del phenel akana: Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geist. Heilung jetzt im Namen Jesus. Im Namen Jesus, phenav Angelina, o Del sastarel kodole phrales. O šavoro kaj si 8 berš, o Del sastarel kodole šavore kaj si 8 beršengo. O rat le Kristosko si pe leste. Hai o Del sastarel les peske kuči ratesa. Hai phenav savore: Amen. Ando anav le Kristosko. Amen. Haleluja. Gott te segen. Madia, God bless you. O Del te sfentsol savore pe kado live, o rat le Kristosko. Džanav ke nai ma but džene, i Biblia phenel kaj si jekh kaj duj, o Del si maškar amende, aleluja. O Del si kaj sastarel, o Del si medicina le trajoske. Shalom, Jurek, sfentsol tu o Del anda ese, muro kuči phral, če šaven, če familia, nisarav tuke, bučivar žutisardan. Kado či bistrel pe, o Del te sfentsol tu anda ese. Kangeri ese, kaj pastor Filipa, der Herr segne ihm alle. Ai phenav kada o rat le Kristosko te avel pe tumaro trajo, muri phen, muro phral. O Del te sfentsol tumen, o Del te del tumen zor, trajo, ai sašimos, ai pača anda tumaro trajo. Kaj me pačav, o Del si kaj sastarel. Phen kada: me pačav, o Del sastarel. Kada trubul te priznais, o Del sastarel. Ramo kada: o Del sastarel. Mangav bučimos anda Angelo. Okej, Angelina Filipo, Devla nais tuke pe kado rudžimos ke kamel anda Angelo. E 8 beršengi akana rudžisajla. Sfentsol les o Del Angelo, o rat le Kristosko džanel so trubul les, a o Del si o doktor kaj sastarel, a o rat le Kristosko vužarel svako nasvalimo, svako dukh, svako problemo. Ando anav le Dadesko, le Šavesko, Sfânto Duho. Angelo, san sasto ando anav le Devlesko. Amen. Amen, aleluja. No me phenav kada, sunsume, binime te aven, phirade ando anav le Kristosko. La Banda, God bless you. Ai phenav savorenge, nisarav tumenge kaj avilen pe kado live. Sfentsol tumen o Del, dikhe ke či sem svako džes. Kana thol ma o Del, hai aliarav vareko vorbir mange, kamel rudžimos, hai kodo momento tha ma, me dikh. Kana si e glaso varekatar, tha ma po live, ke nai ma šokaš te tha ma mandar, ferdi kana vareko vorbil mange, phenel mange: Bite, kamav rudžimos, trubul ma o Del a muro trajo, trubul ma rudžimos anda familia. Ai gothe uštav ai kerav i voja e Devleski. Sar i phei, i Maria Rostana, uštilem, ai phendem: Devla, či voja si. Avilem pe kado live 5 minuci, šaj ašilem akana 15 minuci. No sa i gloria le Devleski, sfentsol tumen o Del. Carlos, God bless you. Phenav kaja, o Del te sfentsol tumen pe kado live, ulaven kado video, de godi kaj ašunena, te sastol tumari familia, tumare šave, ai te aven tumenge sunsume, bahtale džesa, o Jesus Kristus kaj rakhadilo, nisaras le Devleske, kaj avilas anda amende, počinda anda amende, hai kerdas amen šej ai šav le Devleske. Anda kodo phenav tumenge zurales, o Del te sfentsol tumen, te džanen ke o Jesus si o Weihnachtsgeschenk, tuke ai mange, kaj andas amenge o pačaimos, andas amenge o godžarimos, andas amenge i vorba kaj si duh ai trajo, andas amenge sičarimos anda rajo pi phuv, ai sičarel ame vo, ai vo si amaro geschenko, te džanen, amaro poklon, amaro geschenko si o Jesus Kristus. Amen. Te na gindis ke o Weihnachtsmann si, na, o Jesus si, kaj avilas, ai rakhadilo anda tu, anda ma, kaj te rakhados vi tu, ta vi me, de neves, kadi sar akhadilo o šav le Devlesko, andi i vorba le Devlesko. Ke i vorba phenela, i vorba kerdjol. I vorba kerdili mas, manuš, haj barilo maškar amende, i vorba sas o Del. Ano Johannes 1 te dikhas 1. Se fora, o Del te sfentsol tume savore, o Del te žutil tume savore, Madian, God bless you, savorenge phenav. O Del te sfentsol o Petricia, o rat le Kristosko, Maria Rostana, sfentsol les o Del, haj del les o Del ek nevi zor ando anav le Kristosko. Haj phenas amen. I vorba phenel pe amen, o Del sastarel. Lesko ilo, o Del sastarel, haj dikhel sa. Amen. No kada phenav tumenge, te džanen o gešen ko si o Jesus, na o Weihnachtsmann. O Weihnachtsmann naj, o Jesus si. O Jesus si tuke haj mange kaj rakhadilo kado Weihnacht, kado šukarimat le džesa, o Advento 1 a o 2. Haj dikhena pa avela o 3, avela pa o 4, haj gothe si kaj keras i gloria o budimo le Devlesko. Kado si o Jesus amaro gešenko, amaro trajo. Kaj andas amenge trajo, kana ov arakhadilo, arakhadiliam vi amen i vorba ano Kristus, aleluja. Amen. O Del te sfentsol tume savoren. Visarav tumenge kaj avilen, pača le Devleski savorenge phenav, haj phralalen, i Biblia phenel, kamav te phenav maj duj vorbi. Ja sama kana le manuš džan haj phiren kaj kangiri šićon, šićon ke o Jesus šićarel amen, kadi si manuš kana šićon haj phiren pala pastora, haj kerdjon diakonori, kerdjon maj palal kandidatori, kerdjon predicazione, kerdjon pastori, kado si čačo servimos, kana o manuš bešel ane kangiri, haj phirado taro pastoro si. Kado phenel pe o manuš kaj si phirado pala i kangiri, palo manuš, palo pastoro, palo Devlesko vas maj anglal, kaj avel vi o pastoro, ta gothe kerdjon pe i buči čuda vi kaj servitora, kodola kaj si binime, kaj si akharde, kodola kaj šićile, kodola kaj avile ani škola, kaj šićile pala pastoro, kodola si akceptirina ane Devleske jakha, vi kodola manuš kaj phenen pa Del, kaj si normal kristijanori, sfentsol len o Del. Haj me phenav tumenge kaj visarav le Devleske kado Weihnacht gešen kaj avilas o Jesus pala amende, haj das amenge nevo trajo, haj sikadas amenge o drom o čačimos, o kamlimos le Dadesko. Haj anda kodo kerdas anda amende vo servitora, ano kamlimos ta vi ano čačimos tani ani vorba le Duhoski. Me phenav kada, sfentsol tumen o Del, pastor Fardi, sfentsol tut o Del, God bless you. A o Del te sfentsol sa le phralen pe kado live, te naj ma but ako, me phenav kada, visarav tumenge kaj avilen, inkeren tumen ano rudžimos, mangen le Devleske vrami phare aven, o Del phenda: Na dara ke me sem tumencar, Jezaja 43 phenel, ferdi kerdjon mancar jekh. Dikhesa ke si tini ris i lumia le Kristosa, haj leske vorbasa. Amen. Visarav tumenge, Maria Kostana, sfentsol tut o Del savore. Akana phenav tumenge Ravashi, God bless you. A o Del kamel tumen, haj vi me kamav tumen. God bless you, phenav tumenge. Devlesa, dikhas amen pa dujves. Amen. Nais tuke Magdilia. Nais tuke Mariana Rostana. O Del te sfentsol tumen savore. Haj phenav tumenge o Del kamel tumen zurales. Haj vi me. Muro live pušol, o Del kamel tumen. Amen. Devlesa savorenge phenav. Amen. God bless you. Dikhas amen pa dujves. O Del te sfentsol tumen, o Del kamel tumen.